Кӑҫал Сталинград ҫапӑҫӑвӗнче ҫӗнтернӗренпе 80 ҫул ҫитрӗ. 1943 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче икҫӗр талӑк кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ҫапӑҫнӑ хыҫҫӑн Хӗрлӗ Ҫар салтакӗсем Сталин хули ҫывӑхӗнче нимӗҫ эшкерӗсене ҫапса аркатнӑ. Ӑна хӳтӗлеме Чӑваш Енрен миҫе ҫын хутшӑнни паллӑ мар. Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн 2000 ытла ентеше Сталинграда хӳтӗленӗшӗн медальпе чысланӑ. Вӗсен йышӗнче чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Прохор Трофимов та. Ҫарпа политика деятелӗ, отставкӑри полковник, вӗрентекен, журналист, прозаик, публицист. СССР журналистсен тата писательсен пӗрлешӗвӗсен пайташӗ, Ҫемен Элкер ячӗллӗ журналистсен премийӗн лауреачӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Хӗрлӗ Ялав орденне виҫӗ хут, Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденне виҫӗ хут, Тӑван ҫӗршыв вӑрҫин пӗрремӗш степеньлӗ орденне икӗ хут тата 15 медаль тивӗҫнӗскер. Нарӑс уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче Прохор Трофимов ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитрӗ. Вӑл Хусан кӗпернинчи Етӗрне уесӗнчи Анаткасра ҫут тӗнчене килнӗ. Халӗ ку ял Красноармейски тӑрӑхне кӗрет. Тӑван ялта Прохор Трофимовӑн ячӗ сумлӑхра. Ӑна хисеплесе Анаткасри культура ҫуртӗнче паттӑрлӑх кӗтесӗ йӗркеленӗ. Ял ҫыннисемшӗн вӑл паттӑр ентеше аса илмелли сӑваплӑ вырӑн пулса тӑчӗ. Пинатипе постоянно пӗрле унта пӗр ҫулхисем пулнӑ та, но Пинатие Финский вӑрҫӑра пулнӑ, кайран Отечественный вӑрҫӑра пулнӑ. Ачасене каласа унта ҫапӑҫнисене. Атте каласа паратчӗ. Ҫурма та вӑрт пулман тетчӗ. Отнӑса та ҫурса капӑр тетчӗ. Шыв ӗҫке тетчӗ. Йӑр шыв ӑсса ӗҫеттӗмӗр тетчӗ. Ачасене каласа панӑ аступ лайӑх. Прохор Трофимов пурӑннӑ ҫурчӗ упранса юлман. Вӑл ҫуралса ӳснӗ кил вырӑнӗнче халӗ урӑх ҫурт ларать. Ун ҫине 2019 ҫулта асӑну хӑмине вырнаҫтарнӑ. Пархатарлӑ ӑру Анаткасӑн мухтавлӑ ывӑлне кунта килсе сума сӑвать, ырӑ сӑмахсем калать. Ҫар ҫынни пулнӑ май вӑл яланах ҫырӑнсенчен ҫирӗп ыйтатчӗ. Ҫак спорт ӑмӑртӑвӗсене Орленок зарница йӗркеленӗ чухне те вӑл яланах ҫамрӑксемшӗн тӑрӑшнине, ҫӗршывшӑн ҫирӗп тӑма кирлине, кашни арҫыннӑн чӑн-чӑн салтак ҫӗршыва хӳтӗлекенӗ пулмалли ҫинчен ӑшшӑн каласа паратчӗ. Вӑрҫӑри эпизодсем ҫинчен те сахал мар тӗрлӗ шкулсенче каласа панӑ вӑл. Тӑван тӑрӑхпала тачӑ ҫыхӑну тытнӑ, час-часах тӑван яла килетчӗ, шкулсенче ачасемпеле тӗлпулу ирттеретчӗ. Халӑх ӑна нихӑҫан та манмӗ. Прохор Трофимовӑн сумлӑ ҫавра ҫулне тӑван ялӗнче кӑна мар, республика шайӗнчех паллӑ турӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранне халалласа хальхи истори архивӗнче салтак, журналист, ҫыравҫӑ, виртуаллӑ курав хатӗрленӗ. Вӑл виҫӗ пайран тӑрать. Унта 83 документ. Вӗсем Прохор Трофимовӑн кун-ҫулӗпе тӗплӗн паллаштараҫҫӗ. Хресчен ҫемйинче кун ҫути курнӑскер Прохор пӗчӗкренпех ӗҫпе пиҫӗхсе ҫитӗннӗ. Ачалӑх ҫулӗсем унӑн Октябрь революци тата граждан вӑрҫи вӑхӑтне лекеҫҫӗ. Ҫӗршыври пӗлтерӗшлӗ улшӑнусем Прохора аслӑ пӗлӳ илме ҫул уҫаҫҫӗ. 1921 ҫулта вӑл комсомола кӗрет. Ҫав ҫулах ялти пуҫламӑш шкултан вӗренсе тухса Шупашкарти парти шкулӗнче ӑс пухать. 1927 ҫулта вӑл парти пайташӗ пулса тӑрать. Мускавра Сталин ячӗллӗ Хӗвел тухӑҫ халӑхсен коммунизм университетӗнче аслӑ пӗлӳ илет, саппасри взвод командирӗ пулса тӑрать. Аслӑ шкулта вӗреннӗ чухнех Чӑваш хресченӗ хаҫатра ӗҫлет, статьясемпе очерксем ҫырать. 1932 ҫулта Прохор Трофимова Хӗрлӗ Ҫар ретне илеҫҫӗ. Салтаксене воспитани парас ӗҫре вӑл 30 ҫул тӑрӑшать. Прохор Трофимович Трофимов Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫинче пӗрремӗш кунӗнчен пуҫласа юлашки кунччен хутшӑннӑ пулнӑ. Нумай ҫапӑҫусенче хутшӑннӑ, нумай фронтра ҫапӑҫнӑ. Анчах та унӑн чӗринче, асаилӗвӗнче ытларах Сталинград ҫапӑҫӑвӗсем тӑрса юлнӑ. Кунран ыйтнӑ чухне сире вӑрҫӑ тӗлӗкре курӑнмасӑр тесен вӑл ҫавӑн пек хуралланӑ пулнӑ. Ҫав асаилӗвӗсенче эпир ӑна вулама пултаратпӑр. Вӑл каланӑ, паллах, вӑрҫӑ мана ямасть тесе. Паллах, эпӗ ӑна ун ҫинчен тӗлӗксем те куратӑп, ун ҫинчен манаймасть тесе. Чӗрӗ ҫынсем пекех вӑрҫӑра вилнӗ ҫынсем тухса тӑраҫҫӗ, вӗсем ҫапӑҫура хутшӑнаҫҫӗ, вӗсем хӑйсен Тӑван ҫӗршыва юратнине ҫапӑҫса кӑтартаҫҫӗ тесе. Сталинград ҫулӑмӗ, юлашки залпсем, фронтри юлташсем, Атӑл хӗрринчен Берлина ҫити лакӑм тӗкӗмлӗ ҫулсем тата ытти те. Прохор Трофимовӑн тӗп сӑнарӗсенче ытларах чухне Сталинград хӳтӗлевҫисем. Хайлавсенче вӗсем чӗрӗлеҫҫӗ. Атӑл ҫинчи хулашӑн вӗсем чӑн-чӑн пурнӑҫри евӗр ҫапӑҫаҫҫӗ. Чи паллӑ хайлавсенчен пӗри «Сталинградцы» роман. Ӑна ҫырма Прохор Трофимова Василий Чуйков маршал хӑй пехилленӗ. Пӗрремӗш кӗнекине ентеш шӑпах ӑна парнеленӗ. Нимӗҫ фашисчӗсене ҫапса салатнинче тӗп вӑй, паллах ӗнтӗ вӑл пирӗн совет халӑхӗнче, пирӗн совет ҫарӗнче пулнӑ. Ҫавсене вӑл ҫырса парать. Вӑрҫӑра пулнӑ ҫыннӑн ҫапӑҫнине ҫырса пани вӑл татах та паллӑрах. Мӗншӗн тесен вӑл хӑй вӑрҫӑра пулнӑ, вӑл хӑй пӗлет, вӑл хӑй тӗрӗс ҫырса панӑ. Ҫав ун чухне фашистсем мӗнле тискерлӗхне вӗсем вӑл ҫырса парать. Пирӗн совет ҫарӗн салтакӗсем мӗнле паттӑрла ҫапӑҫни ҫинчен ҫырса парать. Ну, тӗслӗхрен каласассӑн, вот ҫак Сталинград панчи ҫапӑҫу ҫинчен вӑл чӑвашла та кӗнекесем кӑларнӑ. Паянхи куна вӑл, паллах, питӗ паха. Мӗншӗн тесен эпир пӗлетпӗр, вот хӑш-пӗр ҫын, хӑш-пӗр ҫӗршывсем паян пирӗн халӑхӑн ҫӗнтерӗвне тытса илесшӗн, каласшӑн совет ҫӗршывӗ мар, совет халӑхӗ мар, а унта Франци, Англи или тата ытти ҫӗршывсем нимӗҫ фашисчӗсене ҫапса салатнӑ тесе. Ытти ҫӗршывсен мухтанма сӑлтавӗ те ҫук. 28 кунра фашистсем Польша ҫӗршывне пӑхӑнтарнӑ. Сталинградра вара 28 кунта нимӗҫсем темиҫе ҫурт кӑна илме пултарнӑ. 38 кунра фашистсем Францине парӑнтарнӑ. Сталинградра вара 38 кунта эшкерсем урамӑн пӗр енчен тепӗр енне кӑна куҫнӑ. Тен, ҫак сӑлтавпах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине аса илесшӗн мар хӑш-пӗр ют ҫӗршывсем. Ҫакна туйсах, тен, 1942 ҫултах Прохор Трофимов ывӑлӗ патне ҫакнашкал сӑмахсем ҫырать. Ӳссен сирӗн пирӗн вырӑна фашизмпа ҫапӑҫмалла пулӗ. Нимӗҫпе мар пулсан урӑх фашизмпа. Сталинградра пӗр ҫурта алсакӑр кун хӳтӗленӗ. Историне вӑл Яков Павлов сержант ҫурчӗ ятпа кӗрсе юлать. Унта ҫапӑҫнӑ Хӗрлӗ Ҫар салтакӗсен хисепне тӗрлӗрен палӑртаҫҫӗ. Пӗрисем 24 теҫҫӗ, теприсем 31. Миҫен пулсан та вӗсем каялла пӗр миллиметр та чакман. Ахальтен мар Василий Чуйков маршал хӑйӗн асаилӗвӗнче ҫапла ҫырнӑ. Пӗчӗк ушкӑн чылай тӑшмана тӗп тунӑ. Париж хулине илнӗ чухне нимӗҫсем сахалтарах шар курнӑ. Ҫак паттӑрсен ушкӑнӗнче пирӗн ентеш Петр Александров та пулнӑ. Вӑл Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Тури Чакӑ ялӗнче ҫуралнӑ. 1935 ҫулта ӑна Йӗпреҫ военкомачӗ чӗнсе илет. Анчах та ӑна комиссара тӑваҫҫӗ, салтака юрӑхлӑ мар тесе сылтӑм аллинче икӗ пӳрни ҫыпҫӑнса ӳсни пулни пирки. Ун пирки ӑна кӳршӗ эс салтака та юрӑхлӑ ҫын мар тесе кӳрши Матросова Евдокия Александровна каласа хӑртни те пулнӑ. Ҫав ӑна питӗ чӗрине ларнӑ пулнӑ. 1940 ҫулта вӑл Вербовкӑпа Хабаровский края, Лазовский района куҫса каять. 1941 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Амур ҫинчи Николаевск хулинчен Петр Ксенофонтович хӑйӗн ирӗкӗпе салтака каять. Вӑрҫӑ ҫулӗсем ӑна Сталинград хулине илсе ҫитереҫҫӗ. Ентеш 42-мӗш гварди стрелоксен полкӗнче разведчик пулнӑ. Петр Александров Яков Павлов ертсе пыракан ушкӑнра тӑватӑ хутлӑ ҫуртра нимӗҫсемпе ҫапӑҫать. Вӑл икӗ хут суранланать, ҫапах та ҫуртран пӑрахса каймасть. Павлов ҫуртне хӳтӗленӗ чухне ун ҫинчен ҫырса унӑн подвигӗ ҫинчен ҫырса пӗлнӗ пулнӑ представлени те ҫырасшӑн пулнӑ, награда орден Красной Звезды ӑна парасшӑн пулнӑ. Анчах та ҫав представление ҫыраканӗ е командир, е корреспондент пулнӑ, Атӑл урлӑ каҫнӑ чухне шывра путса вилет. Питӗ хӗрӳ ҫапӑҫусем пулнӑ. Атӑлта хӑруш ҫуннӑ, питӗ вӑйлӑ ҫуннӑ пулнӑ. Ӑна тӑршшӗпе нимӗҫсем бомбить тунӑ. Ҫапла, эпир Петр Александров паттӑрлӑхӗ пирки чылай ҫул пӗлмен. Сталинграда хӳтӗленӗшӗн медаль те, Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденне те Петр Ксенофонтович алла тытса кураймасть. Петр Александров Паулюс фельдмаршала тыткӑна илнӗ чухне те хутшӑннӑ. Ку ӗҫре пирӗн тепӗр ентеш те палӑрнӑ. Чӑваш наци музейӗнче фельдмаршал Паулюс адъютанчӗн шпаги упранать. Музейӑн тӗп кӗнекинче ҫырнӑ тӑрӑх, ҫак шпагӑна 1949 ҫулта панӑ. Фельдмаршал Паулюс адъютанчӗн шпаги наци музейне мӗнле майпа лекнӗ-ха? Ҫӗрвунулттӑмӗш стрелковӑй дивизи Сталинград ҫумӗнче ҫапӑҫнӑ пулнӑ. Шӑп ҫак дивизин разведчикӗсем адъютанта тыткӑна илнӗ. Ҫак дивизие пирӗн ентеш Макаров Иван Матвеевич генерал-майор ертсе пынӑ пулнӑ. Каярах вара разведчиксем шутласа хӑйсен командирӗн тӑван енне шпагине ярса парас тенӗ. Музейра упранакан шпагӑн авӑрне разведчиксем хӑйсем ӑсталанӑ, чӑн авӑрне вара хӑйсене трофей пек хӑварнӑ. Иван Макаров пӗрремӗш тӗнче граждан вӑрҫисенче хутшӑннӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пӗрремӗш кунсенченех тӑшманпа ҫапӑҫнӑ. Паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн ӑна Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗпе тӑватӑ хут, Ленин тата Александр Невский орденӗсемпе, Мускава тата Сталинграда хӳтӗленӗшӗн медальсемпе чысланӑ. 1942-мӗш, 1943-мӗш ҫулсенчи хӗл шартлама сивӗ пулнӑ. Ҫакна шута илсе вермахт салтакӗсене эрзац кӑҫатӑсемпе тивӗҫтернӗ. Пӗр материал вырӑнне теприне усӑ курнине ҫапла каланӑ. Вӗсем питӗ пысӑк пулнӑ, 3 килона яхӑн тайнӑ. Ылмаш ҫӑматӑсене сӑран атӑ ҫийӗн тӑхӑннӑ. Вӗсемпе утма питӗ йывӑр пулнипе ытларах чухне ӑна хуралта тӑракансем тӑхӑннӑ. Эрзац кӑҫатӑсен пӗр мӑшӑрӗ Чӑваш наци музейӗнче упранать. Управӑшра Прохор Трофимовӑн кителӗ те вырӑн тупнӑ. Кунтах Сталинграда хӳтӗленине халалланӑ курав. Унта пирӗн ентешсен сӑн ӳкерчӗкӗсене курма пулать. Сталинград ҫапӑҫӑвӗнче тӑшмансем пӗр миллион та 500 пин ҫынна яхӑн, Хӗрлӗ Ҫар пӗр миллион та 129 пин ытла салтака ҫухатнӑ. Эшкерсемпе кӗрешсе пуҫне хунӑ салтаксем кашниех халӑх асӗнче. Вӗсене халалласа ҫӗршывра тӗрлӗ музей ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти 36-мӗш шкулта вырнаҫнӑ. Ӑна 1978-мӗш ҫулхи нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче уҫнӑ. Музей кӑҫал 45 ҫул тултарчӗ. 1975 ҫултах пирӗн шкула ветерансем килнӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн шкулта ветеран Петр Федорович Нешин ӗҫленӗ. Вара пӗрле ветерансемпе шутласа вӗсем кунта музей уҫас пирки шут тунӑ. Музея 62-мӗш Сталинград арми ятне панӑ. Ҫак арминче пирӗн ентешсем нумайӑн Сталинград ҫумӗнче ҫапӑҫура хутшӑннӑ пулнӑ. Шкулта гвардеец шырав отрячӗ ӗҫленӗ. Унӑн хастарӗсем Сталинграда ҫырусем шӑрҫаланӑ. Сталин хулинчи ачасемпе тӗпчев ӗҫӗсем ҫырнӑ. Вӗсем шкула чылай япала ярса панӑ. Халӗ музейра 320 экспонат упранать. Пирӗн музейра пилӗк экспозици. Пӗрремӗш экспозици Василий Иванович Чуйкова халалланӑ. Вӑл 62-мӗш Сталинград ҫарӗпе ертсе пынӑ. Пирӗн музейра унӑн сӑнӳкерчӗкӗсем пур. Унӑн маршал кӗпи пур, кӗнеке пур, хӑй ҫырнӑ кӗнеке, астӑвӑм кӗнеке. Татах та унӑн бюсчӗ пур. Вӑл бюст пире Мускавран килнӗ. Ӑна унӑн арӑмӗпе ывӑлӗ парнеленӗ. Пирӗн вӗрентекенсем Мускава кайса поездпа хӑйсем ҫинче илсе килнӗ. Музейри чи паха тупра Сталинград ҫапӑҫӑвӗнчен ҫырнӑ ал ҫырӑвӗсем. Вӗсем кунта тирпейлӗн упранаҫҫӗ. Куславкка тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ Михаил Ярухинӑн ҫырӑвӗсем ҫак музейре вырӑн тупнӑ. Вӑл политрук пулнӑ. Ҫапӑҫура ентеш салтаксене хавхалантарнӑ. Суранлансан та вӑл ҫапӑҫу хирӗнчен кайман. Юн юхнипе ҫут тӗнчерен уйрӑлать. Михаил Ярухин юлашки ҫырӑвне 1942 ҫулхи чӳк уйӑхӗнче ҫырать. Ҫемйине вӑл вилнӗ хут хыҫҫӑн тин ҫитет. Унта вӑл киле килсе курассине пӗлтернӗ, ҫӗнтерӗве ӗненнӗ. Музейра Пономарев тухтӑрӑн паспорчӗ те упранать. Ҫак паспорт юнпа ҫырнӑ письмо. Вӑл уже Пономарев вилес умӗн питӗ хӑйсен ҫемйине мӗн те пулин ҫырасшӑн пулнӑ. Вара ним те ҫырмалли ҫук пирки хӑйӗн юнӗпе Ҫак ҫурна ҫырса хунӑ вӑл. Шкулти музей пӗр кун та пушӑ лармасть. Кунта истори, тӑван тата вырӑс литературин урокӗсене ирттереҫҫӗ. Вӗрентекенсем ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван ҫӗршыва юратма, ӑна хӳтӗлеме, мӑн асаттесен паттӑрлӑхне асра тытма вӗрентеҫҫӗ. Эпир музей ҫумӗнчи кружокра ҫӳретпӗр. Кружокра тӗрлӗ проектсем хатӗрлетпӗр, экскурсисем ирттеретпӗр. Нумай пулмасть, улттӑмӗш В класра экскурси ирттертӗмӗр. Хамӑр ентешсем, ветерансем ҫинчен каласа патӑмӑр. Эпӗ кружока ҫӳреме юрататӑп. Кашни занятинче эпӗ хама валли ҫӗнӗ информаци илетӗп. Музея ытти шкул ачисем те тӑтӑшах килеҫҫӗ. Сумлӑ ҫавраҫула халалласа пӗлӳ ҫуртӗнче тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Сӑмахран, музей никӗслевҫисене тӗрлӗ ҫулти ертӳҫӗсене чӗннӗ. Нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче эпир хамӑр шкулта Шупашкар хулинчи историпе обществознани вӗрентекенсем валли семинар йӗркелесе ирттертӗмӗр. Эпир семинарта вӗрентекенсене музейпе паллаштартӑмӑр тата экскурси ирттертӗмӗр. Говорит Москва. Последний час. Наши войска полностью закончили ликвидацию немецко-фашистских войск, окруженных в районе Сталинграда. Раздавлен последний очаг. сопротивление противника в районе Сталинграда. 2 февраля 1943 года историческое сражение под Сталинградом закончилось полной победой наших войск. Сталинград хули совет халӑхӗн паттӑрлӑхӗн тата Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн палли. Стратеги тӗлӗшӗнчен вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ хула пулнӑ. Унта промышленноҫ завочӗсем вырнаҫнӑ. Атӑл тӑрӑх тиевсем турттарнӑ. Сталинград хулине илсен Совет Союзне ҫӗнтерессе Гитлер иккӗленмен. Ҫавӑнпа Хӗрлӗ Ҫар салтакӗсемшӗн Атӑл леш енче ҫӗр пулман. Сталинград ҫапӑҫӑвӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тӗпрен улӑштарнӑ. Ҫӗнтерӳ ҫулӗ Сталинград хулинчен пуҫланнӑ.